Antes que comience este video, quiero decirles que me ha costado mucho terminar esta cosa de Kowareta, el nivel que yo estoy intentando decorar, pero yo no lo voy a verificar. Encontraré un futuro verificador porque quiero que sea un extreme demon, sí o sí. Aparte que puede ser una buena decoración, así que sin nada más que decir, vamos para allá. Every day I'm shuffling.